الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اشهد ان لا اله الا الله واهده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله الكريم اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد Rabbi turah li wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Segala puji bagi Allah kemudian salawat dan salam kepada Rasulullah pada keluarga dan seluruh sahabat-sahabatnya Ya Allah muliakan bapa-bapa ibu-ibu serta guru-guru yang telah menyempatkan diri berhadir dan semua kehadiran kita berpahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak dan ibu-ibu melakan Allah Kita masih membahas tentang Adab seorang pemimpin Terhadap yang dipimpin Kita sudah membahas dua adab Dari seorang pemimpin Yang pertama adalah Hendaknya seorang pemimpin Mempunyai sifat atau sikap amanah Yang kedua Hendaknya seseorang yang dipercayakan rakyatnya untuk memimpin dalam tingkatan atau level apapun hendaknya bersikap tawadhu merendahkan hati di hadapan rakyatnya ingat kembali perkataan para ulama di dalam syair-syair mereka jadilah bintang yang nampak di dasar air padahal dia di langit jangan menjadi asap yang terus membumbung ke langit padahal dasarnya di atas tanah ya jadi walaupun sudah tinggi tinggi jabatan tinggi ilmu tetaplah seperti bintang yang masih bisa dilihat bahkan di dasar sumur jangan jadi asap dasarnya di tanah tetapi membumbung tinggi ke langit sombong luar biasa padahal ilmunya masih di permukaan tanah ya. baik kita sambung adab berikutnya dari seorang pemimpin adalah al muhafadhah alal mal wa tanazzuh anil haram hendaknya seorang pemimpin menjaga harta negaranya atau harta rakyatnya wa tanazzuh anil haram dan hendaknya seorang pemimpin menjauhi dari memakan yang haram Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam surat An-Nisa ayat 29 ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang merasa dirinya beriman jadi Allah ingin katakan yang masih punya iman Jadi iman itu ada 70, 60 sampai 70 cabang kata Rasulullah Sittin wa sab'ina syu'bah Iman itu ada 60 sampai 70 cabang Macam model yang disebut orang beriman Iman yang paling tinggi adalah kalimah la ilaha illallah Apalagi dikatakan di saat dia berhadapan dengan darurat nyawa dan iman yang paling Di antara tingkatan yang paling rendah Tapi masih dianggap hebat imannya yaitu orang-orang yang menyingkirkan duri Dari jalan Karena khawatir saudaranya sesama muslim Terkena gangguan duri tersebut Itu pun surga Dan di antara satu dan tujuh puluh ini macam model iman Allah sering menyebut ya ayuhan amanu wahai yang merasa dirinya beriman artinya wahai seorang mukmin ya la taakulu amwalakum bainakum bil batil janganlah engkau memakan harta sesamamu dengan cara yang batil jadi Allah larang dulu dengan bahasa la taakulu jangan engkau makan Padahal pekerjaan kita tidak seluruhnya memakan Kerana bahasa memakan memasukkan sesuatu ke dalam mulut Orang kalau makan haram itu kadang-kadang tidak memasukkan ke dalam ke dalam perutnya langsung. Tapi kenapa Allah makai Allah memakai kalimat la takulu? Seharusnya kan boleh memakai kalimat la takhuzu. Janganlah engkau ambil yang haram. Tapi Allah selalu memakai kalimat la ta'kulu. Waktu bicara masalah riba, Allah juga memakai kalimat la taqulu riba. Jadi semuanya memakai kalimat makan. Kenapa makan? Padahal orang yang kadang-kadang makan haram itu enggak mesti makanan. Ada yang makan aspal. Ada yang makan proposal anak yatim. Ada yang makan bangunan semen, Pak. Ya, ada yang makan besi wablah, besi tipluk ada yang makan macam model dimakan pak ya macam model kan enggak mesti makan tapi kenapa Allah selalu sebutkan makan karena urusannya apapun yang dia ambil sesuatu yang haram ujung-ujungnya karena syahwat perutnya karena syahwat perutnya ya makanya kita ini paling bahaya apabila nafsu telah bersatu dengan syahwat perut perut itu kecil ya, Paling satu dua saja yang agak lumayan besar Tetapi apabila perut ini bersatu dengan nafsu Maka dia bisa memakan apapun Seluas Indonesia dia bisa makan BPJS dia bisa makan Apapun Kalau sudah bersatu dengan nafsu Makanya itu istilah Allah Jangan makan kata Allah Terutama apa yang jangan dimakan Kata Allah kepada para manusia Terutama dalam hubungan ini pemimpin Jangan makan harta sesamamu dengan cara batil Jangan sakiti saudaramu dengan memakan hartanya Dan ini cabangnya banyak sekali Cabang memakan harta sesama kita banyak sekali Mulai dari yang paling kasar Merampok, mencuri, berhutang, tidak bayar Kemudian korupsi Menyogok, untuk mendapatkan hak yang bukan hak dia. Seharusnya dia tidak duduk di jabatan itu. Tapi kerana berhasil menyogok dia duduk, maka dia telah memakan saudaranya yang disingkirkan. Yang layak lulus orang. Lalu kita memberikan uang sekitar puluhan juta untuk meluluskan nama kita, kita hapus nama orang. Apa yang terjadi? Gaji kita sebenarnya gaji orang yang tidak yang disingkirkan namanya. Yang kita sedang makan apa? Yang kita sedang makan adalah makanan yang seharusnya milik orang yang disingkirkan namanya. Jadi luas sekali pemahaman tentang jangan makan kata Allah. Allah sambung ayat itu. Wa tudulu biha ilal hukam litakulu fariqam min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Ta Ada sebahagian kamu kata Allah untuk memakan harta saudaranya, dia membawa kasusnya ke pengadilan. Lalu dia menyogok pengadilan agar hakim memenangkan perkaranya Padahal sudah jelas harta itu bukan miliknya Sengketa tanah Sudah tahu itu bukan tanah dia Mulai dari dia tidak pernah beli Mamaknya tidak pernah beli Ayahnya tidak pernah beli Nenek moyangnya yang ketujuh pun tidak pernah beli Dulu berasal hanya gara-gara diberi izin oleh pemilik tanah Buat toko kecil Biasanya begitu Pak minta izin buat warung eh dengan tetesan air mata datang mohon belas kasihan Nabi kamu izinkan pedang bacut warung hina nanti kalau bapak perlu silakan ambil kembali tanahnya begitu diberi izin lama-lama warung bergeser bergeser ujung-ujungnya dikomplain untuk dijadikan hak miliknya terjadi sengketa bawa ke hakim Allah telah mengatakan wa tudlu biha ila hukam engkau bawa ke hakim lalu engkau sogok hakim lalu hakim memenangkan perkara mu bil ismi engkau telah memakan harta saudaramu bil ismi dengan dosa besar wa antum ta'lamun dan engkau tahu bahawa itu dosa nah inilah bahayanya memakan harta orang lain melalui ayat Allah ini dan kenapa ini dimasukkan dalam bab untuk pemimpin karena pemimpin yang paling berkuasa untuk melakukan itu. Pemimpin kalau mau melakukan sesuatu apa? Itu mudah. Pasang pasukan, pasang orang langsung ambil hak orang lain, maka mereka yang tergusur memang betul itu hak dia. Lalu tidak ada ganti rugi, maka siap-siap para pemimpin dan semua yang bekerja sama untuk mengambil itu siap-siap berhadapan pertama nanti dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dia berhadapan kembali dengan orang yang telah dia zalimi di atas dunia ini. Jadi berat hukumnya. Ya. Dalam hadis dari Abi Hamid As-Sa'idi, qala, Kal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadaya al-ummal ghulul. Riwayat dan Baihaqi. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadaya ummal gulul seorang pekerja yang mendapatkan hadiah disebut dengan gulul kalau ada orang yang bekerja lalu mensyaratkan hadiah selain daripada gajinya maka itu disebut gulul kata Rasulullah kerja di satu jabatan dia memimpin satu instansi memang sudah ada gajinya gaji telah ditetapkan ya. kalau golongan A sekian golongan B sekian golongan C sekian sudah ada gajinya tetapi kemudian dia melakukan pungutan liar dalam bahasa Nabi hadaya ummal dia mensyaratkan pungutan di atas gajinya padahal itu kerja dia Padahal itu kerja dia. Tapi waktu dia bekerja, dia meminta lagi di atas gajinya. Maka dia telah melakukan gulul. Apa arti gulul? Dalam fikih disebutkan gulul itu pada dasarnya, dia bermakna mengambil harta ghanimah. Harta rampasan perang tanpa seizin Nabi SAW. Itu gulul pada dasarnya. Dan ini telah terjadi di masa sahabat radhiyallahu anhu. Dalam banyak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kondisi waktu di masa sahabat ada yang melakukan ghulul. Di antaranya waktu perang Khaibar, hadisnya lumayan panjang, kita singkatkan saja. Salah seorang budak dia kerja dia memasang pelana kadang-kadang dia pasang di atas kuda Nabi kadang-kadang dia pasang di atas kuda sahabat yang lain lalu tiba-tiba ada anak busur panah menyasar langsung tembus ke tubuhnya padahal dia waktu itu sedang membantu-bantu persiapan perang ini di medan perang tapi dia sedang membantu-bantu di belakang lalu meninggal lah dia semua sahabat mengatakan masya Allah selamat dia telah syahid. Dia telah syahid. Semua menyebutkan itu. Lalu Rasulullah mengatakan, jangan pernah engkau katakan dia syahid. Karena aku melihatnya di dalam neraka. Terkejut semua sahabat. Kenapa bisa? Ada orang di medan perang, kerjanya bantu-bantu, kemudian dia tertembak busur panah. Seharusnya dalam hukum zahir Islam itu syahid. Tapi Rasulullah mengatakan dia di dalam neraka. Kata Rasulullah, Budak ini pernah mengambil satu selimut dari rampasan perang yang tidak melalui izinku. Diam-diam yang seharusnya ganimah itu dibagi langsung nanti oleh Nabi, dia telah mengambilnya tanpa sepengetahuan Nabi sebelum dibagi. Rasulullah mengatakan dia di dalam neraka. Itu baru satu selimut. Maka jemaah Allah Subhanahu wa ta'ala berhati-hatilah mensyaratkan sesuatu kepada orang lain. Di atas gaji yang telah dibebankan kepada kita, memang itu kerja kita. Contoh, mohon maaf. Contoh, ini walaupun tidak terjadi, eh, anggap saja tidak terjadi. Eh, mesti dah buka KTP. Eh, anggap saja tidak terjadi. Misal kita buat KTP, ini gaji sudah ada, memang digaji untuk melayani masyarakat buat KTP. Tapi kemudian tidak resmi, diam-diam menarik kembali. Ya, kalau buat KTP, ibu kalau mahu satu jam ha, nah, Itu kami bisa bantu Padahal cik budji hanya Tapi bahasanya Tenang ibu satu jam kami bisa bantu Tinggal ya paham-paham lah ha, uh, Pengrukuk berapa pak? seratus ribu Rukuk apa tertulis pak? Kalau dua jam begini, kalau dua begini, padahal itu kerja dia. Inilah gulul. Dan ini hukumnya haram dan dijamin neraka Allah swt yang paling bertanggungjawab dan paling besar dosanya pemimpin yang melegalkan kalau dia tahu kalau dia tahu dia legalkan padahal itu bukan undang-undangnya dia legalkan maka seluruh dosa anak-anak buahnya ini yang melakukan pekerjaan dari meja ke meja ke meja ke meja, ke meja nanti ada setoran kepada pemimpin awak kah kacau Bebe Nasib, untuk setorannya ke saya. Itu semua dosa mereka Selain mereka berdosa Dikumpulkan Allah Lalu dikirimkan kepada pemimpin yang melegalkan pekerjaan itu Kalau dia meninggal Pemimpin ini meninggal Atau dimutasi ke tempat lain Di kantor ini ternyata semenjak kehadiran pemimpin itu Sudah menjadi sebuah kebiasaan Sudah jadi kebiasaan Dilanjutkan padahal beliau sudah dimutasi Sudah dimutasi contohnya tapi dilanjutkan oleh pekerjaan dialah yang membuka jalan ini pertama maka seluruhnya pekerjaan yang terus berlanjut ini kata Rasulullah dikirimkan dosanya kemanapun dia berada kalau dia meninggal dosa ini menjadi dosa jariah So, siapa yang pertama sekali melakukan pungli yang tidak sesuai dengan dengan aturan yang ada kalau sesuai dengan aturan yang ada dari negara buat aturan begini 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 silakan Walaupun mahal itu halal Kalau memang aturannya begitu ya. Tapi sedikit pun seribu rupiah diambil Tanpa ada aturan yang jelas Artinya mengambilnya dengan keadaan yang haram Maka ini menjadi dosa jariah Seumur-umur hidup kita Sampai hari kiamat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menasihati dulu dari hadis Abi Humaid Al-Asa'idi juga disebutkan Rasulullah pernah menyuruh atau mengutus rajulan Minal asdi dari bani asad. Rasulullah mengutus seorang lelaki-laki untuk me mengutip zakat. Lalu dia datangi Rasulullah setelah dia kutip zakat. Dia berkata, "Hadalakum wahadali. Oh uh, diali, ya Rasulullah, ini bahagian zakat untukmu dan ini ada bahagian untukku. Oh uh, diali." ini hadiah dari orang yang beri zakat untukku. Ha, jadi rupanya dia diutus zakat. Amil sudah ada hak dari Baitul Mal, amil zakat. Rupanya dia dapat hadiah dari orang yang dia kutip untuknya. Faqama Rasulullah al-mimbar. Begitu Rasulullah mendengarkan orang ini, ternyata selain dari bantuan, selain daripada gaji amil ada sesuatu yang dia dapatkan yang lain lalu Rasulullah berdiri di atas mimbar fa hamidallah wa asna alaih Rasulullah bertahmid kepada Allah lalu memuji Allah wa qala ma balu amil ab'asuhu fa yaqul hadha lakum wa hadha uhdiya li ada apa dengan seorang utusanku yang mengatakan bahawa ini untukmu dan ini adalah bahagianku afala qa'ada fi baiti abihi aw fi baiti ummi hatta yantadir ayuhda ilahi amla Seandainya dia tidak kuutus untuk menjadi amil zakat, dia duduk saja di rumahnya sendiri, rumah bapaknya, rumah mamaknya dia duduk, apakah dia bisa dapat hadiah itu? Jadi Rasulullah mulai marah, maksudnya Rasulullah mengatakan apa? Seandainya dia tidak kupekerjakan untuk menjadi amil, apakah dia akan dapat hadiah dari orang-orang selain daripada pekerjaan dia? Tentunya dia tidak dapat apa-apa. Tapi dia mengambil lagi lebih daripada gaji yang telah ditentukan. Walladhi nafsu muhammadin biadih Demi jiwa muhammad Di tangan Allah subhanahu wa ta'ala La yanalu ahadum minkum minha syai'an Siapapun yang mengambil Atau mensyaratkan hadiah Di atas gajinya Maka ja'abihi yaumal qiyamah Nanti dia akan datang di hari kiamat Kata Rasulullah Yahmiluhu ala unukih Semua yang dia pernah ambil di atas dunia Yang bukan hak dia Bukan hak dia Iba, maka dia akan digantungkan di atas lehernya. Semua yang pernah kita ambil yang bukan hak kita, ya, di luar gaji sengaja buat aturan tadi, semua yang pernah diambil digantungkan ke atas leher. Ba'irun lahu rugha. Ada unta yang nanti digantungkan ke atas lehernya. Artinya pernah mengambil unta yang bukan hak miliknya. Ya, lalu unta itu mengeluh, melenguh, ya, bersuara. Au baqaratun laha khuwar. Nanti ada orang yang digantungkan lembu sapi di atas lehernya. Lalu sapi itu akan bersuara. Aushatun tanair ataupun digantungkan kambing yang akan mengembik di atas lehernya. Summa rafa Kemudian Rasulullah mengangkat tangannya. Hatta ra'ayna ufratai ibtai. Sampai nampak kedua ketiak putihnya. Summa qada. Allahumma balagtu. Ya Allah telah kusampaikan kepada umatku. Rasulullah marah sekali sampai dia bersaksi di hadapan Allah Ya Allah telah ku sampaikan Artinya yang telah mendengarkan perkataan Rasul Yang telah tahu itu haram Sengaja melakukannya Tunggulah semua barang nanti Digantungkan di atas leher Berdiri di padang mahsyar Sambil semua barang itu dibawa Berapa lama berdiri di padang mahsyar Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan 50 ribu tahun berdiri dalam keadaan telanjang Tidak pakai sandal dan tidak berkhitan Menunggu hisab Allah satu persatu Orang lain mungkin tunggu Ashabul Yamin tunggu dengan tenang Kita yang sering melakukan korupsi Yang sering mengambil bukan hak kita Dibawa Membawa semua barang Yang pernah kita korupsi Maka kan mangat buat korupsinya Bapak Ibu Memang bisa tersenyum dengan baju kuning Senyum lambai tangan ke wartawan bisa senyum silakan apalagi mungkin kita punya sedang sedang masanya kita ya, sedang masanya kita tetapi hati-hatilah Allah tidak pernah tidur ya. jangan kira Allah lalai jangan kira Allah lalai wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'malud zalimun jangan kira engkau jangan engkau kira Allah lalai dengan apa yang dilakukan oleh orang-orang zalim -orang dalam hadis yang lain hadis riwayat bukhari muslim Rasulullah mengatakan barang siapa yang menggeser patok tanah saudaranya syibran satu jengkal ini bahasa arabnya syibran ya kalau dari sini ke sini zira ya yang menggeser patok tanah saudaranya syibran ada orang beli tanah di kampung Pak tinggal di Lot Semawi enggak sempat kontrol pagar tanah digeser atau kita bertetangga lalu waktu mau buat pagar kita pembatas dengannya kita geser syibran walaupun cuma sejengkal tawakkahullah ala unuqhi yaumal qiyamah sab'ata aradin maka Allah akan gantungkan tanah itu nanti di atas leher orang yang menggeser tanah saudaranya patok tanah saudaranya digeser Allah gantungkan di atas lehernya tujuh petala bumi di hari kiamat bukan hanya ukuran syibran ini Berapa panjangnya? Panjang 20 meter ke belakang. Berapa lebarnya yang digeser? Mungkin cuma 30 senti, 50 senti, 20 kali 30 senti. Belum diukur tinggi. Tingginya tujuh petala bumi. Itulah yang dikorek oleh Allah lalu ditaruh di atas leher. Kalau tidak percaya, matilah dulu. Habis dek pak, habis. Maka tersenyumlah hari ini para koruptor. Lihatlah bagaimana janji Allah Subhanahu wa taala. Innallaha la yukhliful mii'ad. Allah tidak akan pernah melanggar janjinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Man istamalnahu amalin." Barang siapa yang kami pakai, kami memakai jasa seseorang untuk bekerja di atas sesuatu, farazaknahu rizqan. Telah kami tentukan nafkahnya. Yang kami gunakan jasanya, telah kami tentukan gajinya. Rizqan maksudnya nafkahnya. Fama akhaza ba'da zalika fahuwa gulul Maka apapun Yang dia ambil selain daripada gajinya Fahuwa gulul Maka dia termasuk gulul Satu hadis lagi Ini sudah dilihat dari samping Satu hadis lagi ya, Rasulullah mengatakan Apa yang karat lu? Apa yang karat lu? An Adi bin Amirah Al Kindi kata, "Sami'atul Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yaqool, 'Man istamalnahu min kum ada amalin, Barang siapa yang kami pekerjakan atau mendapatkan satu jabatan atas pekerjaannya, fakatamna mikhayatan fama fawqahu, lalu dia ambil dari pekerjaannya itu satu jarum satu jarum dari kantor bawa pulang satu pulpen yang tidak diizinkan untuk bawa pulang. Karena gululan yakti bihi yau mal maka itu pun nanti dia ambil dia bawa di hari kiamat. Masya Allah yang guru-guru kalau tidak dibagi spidol, atau sudah dianggap oleh kepala sekolah gaji sudah termasuk spidol. Nah ini susah juga jadi kepala sekolah begini, jangan coba-coba membawa pulang kapur tulis spidol ke rumah. Ada yang bawa pulang spidol ke rumah untuk mengajar ngaji. Padahal spidol-spidol untuk mengajar anak sekolah hukumnya apa nanti? haram siap-siap masuk neraka sebelum masuk neraka bawa spidol di leher Ah nanti kalau hari kiamat kalau lihat ada yang bawa bawa spidolnya yang kemungkinan besar menyokong dosen guru hai kamu dua apa kena dosen Hilang dosen dan guru sana. jadi begitulah jemaah melakukan Allah hati-hatilah untuk mengambil apapun yang bukan milik kita. Baik, saya berhenti di sini sebentar. Silakan. Uh, baik. Uh, sekalian mungkin sudah banyak disampaikan uluhat ada yang ingin bertanya ada waktu kurang lebih 10 menit lagi ada kira-kira iya -kira? uh, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz dan para jamaah yang saya muliakan uh, setiap pemimpin ataupun pemangku jabatan baik di tingkat pusat maupun daerah ketika dilantik mereka tentunya disumpah terlebih dahulu. Yang jadi pertanyaannya bagaimana hukumnya setiap pemimpin yang mengkhianati sumpahnya. Kemudian yang kedua, menurut pandangan Islam apakah boleh memberontak terhadap pemimpin yang menzalimi rakyatnya. Terima kasih. Salam kemurahan wabarakatuh. Assalamualaikum. Sekalian aja satu lagi mungkin ada yang ingin bertanya. Satu lagi ada? Biar sekalian Ustaz menjawab nanti. Ya, silakan. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih waktu yang diberikan. Menyangkut tentang masalah ini, kita di kantor sebagai pimpinan proyek misalnya. Kemudian hasil proyek itu ada diberikan sedikit oleh kontraktor. Tapi dia tidak minta. Iya. Tapi dia diberikan. Itu bagaimana hukumnya, Ustaz? Terima kasih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan Ustaz ada tiga pertanyaan. Baik, terima kasih banyak Bapak atas pertanyaannya. Yang pertama tadi tentang Ustaz? Iya, sumpah jabatan lalu dikhianati. Ya. Sumpah itu pada dasarnya hukum asalnya itu lafaznya harus jelas kalau dalam bahasa fikih harus ada tiga huruf baru disebut sumpah waw ba dan ta jadi harus mengucapkan wallahi billahi dan tallahi itu baru disebut dengan sumpah dan diiringi dengan niat harus diiringi dengan niat artinya betul-betul niat memang sedang bersumpah itu dianggap sumpah yang melanggarnya maka di dunia mendapatkan kafarah memberi makan 10 tiga puasa 3 hari berturut-turut memberi makan 10 orang miskin atau memberi pakaian 10 orang miskin atau 3 hari puasa berturut-turut terakhirnya kalau tidak mampu itu kafarah di dunia di akhirat dia sengaja melanggar berarti dia mengolok-olok Allah Subhanahu wa taala maka mereka disebut dengan khianat nah apakah sumpah jabatan termasuk sumpah memang tidak ada kalimat wallahi tapi telah diterjemahkan demi Allah dan itu dilakukan dengan sengaja. Masalah pegang Quran itu bahagian daripada ritual. Seharusnya sumpah enggak enggak wajib pegang Quran. Tapi dengan sengaja kita mengucapkan demi Allah aku akan melaksanakan. Lalu di saat itu sengaja dia mengkhianatinya, Dulu berjanji, masya Allah, janji luar biasa. Setelah disumpah, sengaja mengkhianatinya, mereka mengolok-olok Allah. Ini disebut dengan khianat dan hukumnya haram, termasuk dosa besar dan wajib taubat. Wajib taubat. Kalau sampai matinya tidak taubat atas urusan itu, maka dia, insya Allah, menurut janji Allah neraka duluan yang dia transit baru. Kalau bisa masuk surga, itu pun dengan izin Allah swt. Ya mohon maaf sedikit lagi baru tidak dianggap sumpah kalau dianggap, kalau menjadi bahasa hari-hari tidak ada niat. Ya, menjadi bahasa hari-hari tidak ada niatnya itu tidak dianggap sumpah. Ya. Contohnya orang Arab itu sampai hari ini itu belanja apapun Bicara dengan kita sering mengucapkan wallahi wallahi. dia mengatakan kamu jadi pergi jadi wallahi kamu pergi. Ya, misal begitu. Itu bahasa hari-hari tidak lagi dianggap sumpah. Ha, baik, jadi sumpah jabatan itu adalah sumpah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kedua, tadi apa yang kedua? Oh iya, memberontak terhadap pemimpin. Kalau pemimpinnya dalam keadaan pemimpin ideal, dia masih memikirkan rakyat, dia taat ke Allah, kemudian dia tidak mendalimi, maka kondisi seperti ini haram memberontak. Pemberontaknya disebut dengan Ahlul Bugat Orang-orang yang melakukan bagyun Hukumnya haram Seperti orang-orang yang memberontak di zaman Ali bin Abi Talib ya, Pemimpin adil Taat ke Allah, sayang kepada rakyat Nah sekarang yang jadi pertanyaan bagaimana kalau pemimpin zalim Pekerjaan pertama sebenarnya tetap bukan memberontak Tapi mendoakan pemimpin Cuma tanya kau hek berdoa Ini yang hek macam eh? Sudah capek kali doa <laughs> Jadi saya, mungkin kita kalau memberontak itu jalan terakhir, Pak. Selama pemimpin masih memberikan izin untuk solat Jumaat berdiri, masih memberikan izin masjid-masjid melakukan solat lima waktu, tidak melarang azan, solat Aid lakukan, tidak ada larangan yang sifatnya mendzalimi langsung umat Islam, maka memberontak jalan terakhir. jadi bagaimana caranya? Pertama doakan, tidak bisa doa, ya suarakan cuma suarakan ini kalau sampai menimbulkan mudarat sebenarnya memang patutnya dihindari dulu. Kecuali tidak ada jalan lain. Sudah disuarakan ciklo, ciklo priam kata kita. Nampak. bisa didengar lagi. Apapun kita suarakan, buat ini, usul ini, tidak bisa. Bahkan aneh-aneh sudah muncul. Kita takutkan kalau kita tidak bergerak, akan muncul yang menghancurkan Islam sedikit-sedikit. Masa suami perkosa isteri 12 tahun? Memang ceritanya, Pak? hukum terbodoh di dunia. Ya, nauzubillah. Masa ayam orang masuk ke, ke ini bisa sampai bisa sampai itu harus ikat ayam ke mana pun kita kuliah, kerja segala macam. Jadi jangan sampo lagi nyanlah. Kedzaliman itu sedikit-sedikit kalau sudah mulai muncul dan kita terancam di saat itu mulai bersuara dengan keras. Mungkin salah satu jalannya adalah demo, tetapi demo itu pun bukan bukan satu pilihan yang utama. Usahakan dulu dengan dengan musyawarah. Usahakan dulu dengan musyawarah. Tidak ada jalan, cuma itu jalannya. Silakan. Silakan. Mudah-mudahan Allah berkahi. Cuma sayangnya menonyo lebah terus terang Pak. Di demo kadang-kadang anak-anak Ya, mohon maaf kepada adik-adik kita yang mahasiswa. Salatlah. Ya, demo silakan demo dari pagi sampai asar demo untuk menegakkan kebenaran. Tapi salat. Jangan menegakkan kebenaran. Kita sendiri pun meninggalkan Allah. Ha. jadi kalau begini ceritanya, maka Allah tidak mendukung kita. Allah tidak akan memenangkan kita. Ya, baik, kira-kira begitu. saya tidak bisa terlalu berpanjang. Ya, takut alihnya hanya truk di rumah. baik, ha, itu pun sudah lumayan saya bicara bapak. Ya, tolong bapak yang punya jabatan tinggi, kalau saya diapa-apain, Doakan saja. Semoga minggu depan masih ada. Baik, bapak. Kemudian pertanyaan yang ketiga, kita tidak syaratkan meminta, tapi diberi hadiah. Contohnya, kalau kontraktor memberikan sesuatu di atas pekerjaan sebagai prestasi. Misal ini sudah apa terbaik pemenang setelah selesai dilihat kerja baik diberikan sesuatu. Kalau itu tidak disyaratkan di awal, maka insya Allah tidak mengapa. Itu disebut dengan hadiah di atas penghargaan. Contoh Pak kalau kami dalam dunia pendidikan, kita semasa sudah mengajar di pesantren berbulan-bulan. Kita tidak syaratkan apa pun, kita gaji sudah ada. Tiba-tiba ada wali murid membawa hadiah. Ya. Bolehkah diterima kalau tidak disyaratkan di awal dan tidak mengenai sesuatu kelanjutan setelah itu, maka insyaallah dibolehkan. Tapi kalau ada syarat di awal atau mulai membicarakan, ya Ustaz Uh, tolong anak saya sebentar. Memang anak saya agak enggan kayak saya Ustaz. Uh, dia agak agak bodoh memang kayak saya. Tapi ini mudah-mudahan Ustaz bisa tolong. Lalu dia berikan sesuatu, maka hukumnya haram. Kenapa? Dia telah meminta sesuatu di atas hadiahnya. Hukumnya haram. Uh, jadi jangan sampai ni guru-guru waktu orang tua enggak bawa hadiah, uh, lalu mulai mencatat nama murid yang enggak pernah orang tuanya bawa hadiah di akhir semester. Hanya nak longing pak sekolah yang buku itu bagi rapor satu becak pak dia sendiri dengan tukang becak sampingnya hadiah semua pak kado semuanya itu sampai murid yang lain kadang-kadang yang enggak bawa hadiah itu ditandai ikah eh, hantu kami ya. Hadi. Pakai perasaan lah. Ha, mulai dia tandai, dia bicarakan orang tua ini begini, wali murid ini begini. Itu mulai yang begitu-begitu sudah haram. Kenapa? Dia mulai mensyaratkan secara umum seakan-akan kalau tidak bawa hadiah, nanti berefek kepada murid ini. Hukumnya haram. Jadi yang paling haram itu berurusan dengan hakim. Hakim baik ada syarat ataupun tidak ada syarat, hukum Islam mengatakan hakim tidak boleh terima hadiah. Makanya gaji hakim dinaikkan pak. Besar gaji hakim supaya tidak terima hadiah. Memang hadiahnya dia enggak bawa syarat, tapi begitu ada kasus maka orang mengungkit masa tidak tolong. Sudah berapa parcel saya berikan tiap hari raya. Dulu enggak minta syarat, tapi mencoba mengetuk hati hakim melalui parcel hari raya. Hakim haram menerima hadiah apapun. Haram. Jaksa haram, dunia yang bersebutan dengan hakim, panitera haram. Ya, pengacara itu haram menerima hadiah apapun. cuma yang terjadi selama ini tidak perlu lima hadiah malah mensyaratkan hadiah ini yang berbahaya ya baik sudah habis waktu Bapak ya Pak. baik uh, mudah-mudahan walaupun singkat bisa sedikit menjaga kita dari harta yang haram dan saya ingin umumkan Bapak Ibu bahwa minggu depan saya mohon izin uh, tidak berada di tempat karena berada di luar kota sengaja saya umumkan agar yang jauh Aa, tidak sampai kelelahan menuju ke sini sudah tidak ada ustaznya. Aa, tapi mohon tetap solat maghrib dan isya. Yeah. saya tidak ada. Baik demikian kita tutup dengan kafarah majlis. Subhanakallahumma bihamdik. Asyadu an la ilaha ila anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.